apha ngokubizwa ngokokuxilonga kwawo kwii-departments zonke ezikhoyo ezilapha. Imibutho ndiyaqaphela uba ikhona imibutho yabantu ekhoyo apha nganxa zonke. Abazali babantwana abakhoyo apha, naye wonke umntu okhoyo apha ne-media houses ezikhoyo apha, mandinibulise ngale ntlazana. Ndithathe ithuba ke ukusondela kuni mazwi mabini mathathu ngokokubana sibone kufanelekile into yobana sizofika namhlanje apha, noba ke sibizwe ngaluphi na uhlobo, kodwa ke kubalulekile into yokubana siyitsho loo nto. Kuqala mandibulele ngokungazenzisiyo on behalf of government kwabo bantu babengamaqhawe wokwazisa urhulumente ngesi siganeko. Ayonto ilula into yokuchaza ingxaki ngoku ekhoyo kwisociety, ngoba isociety yethu is rotten to the core. Once you become more relevant and reasonable in the midst of all wrong things that are praised by many of us, you are likely to have consequences. Yi-extent ke le ebonakalisa ukonyuka kwentlenge ebhotileni yamanzi, kwehla amanzi. Ibonakalisa loo nto le nto into yoba singakhe kuthi kanti sicinga uba sibanintsi kuba sibona imvuso, kanti bambalwa abantu abakhoyo apha phakathi kwethu. So ithetha ukuthi ke loo nto kuzawufuneka si-understande into yokokuba this is a constitutional state that is defined in terms of laws. And yiloo nto ke le izawubangela into yobana si-outline i-process here. Sinicele nonke into yokokubana asifuni ngxoxo namntu kule nto. We are just going to outline the process. Ubufuna ingxoxo uzoyixoxa phaa kwela maqonga afanele baxoxa le nto, not here. One, bobahlanu aba bantwana bachaphazelekayo apha, they must be given letters of suspension as I'm speaking. Bakulinda idate ebhalwe kulaa leta uze babe kumcondo wabo apha kwesi sikolo. Balandele i-Disciplinary Procedures Act that is defined by law. That's 2. 3, bonke aba bantwana bachaphazelekayo baza kuza nee-parents zabo. Kula hearing izabe definwa kula letter. Ukubuya nongabuyi kwabo esikolweni kuzawuxhomekeka kula ngxoxo, kula platform. Kuzawuxhomekeka kula ngxoxo, kula platform. Okwesine okulandelayo, bonke aba bantwana bangamaxhoba wale incident. Uqala namhlanje ubheka phambili, urhulumente must take care of them. Urhulumente must take care of them in terms of their own psychosocial services, in terms of their own emotional and psychosocial state of readiness. Ingozi yale nto yinto yokokuba umongameli weli lizwe uthe i-gender-based violence and femicide is a pandemic. When you talk bullyism, bullyism is part of gender-based violence and femicide. So,
by law, when you bully, you tamper into the rights of other people, you must understand, but there are consequences to that. There are going to be consequences. Okwesihlanu, after sigqibile uncokola nesikolo, notitshala besikolo, we are going to meet la family to check on two things. One, the extent and the gravity yale incident, both emotional and physical, from that. So that ubafuneka sibambisene ibe njalo. Ubafuneka kubekho umuntu obanjiweyo ibe njalo. Okwesithandathu, kusesikolweni apha akukho kwisigqubu apho khona abantu bazibonakalisa ubunganga babo. Xa abazali bethumele abantwana kuthi, once they arrive here, baprotectwa zii-acts of this country. Abaprotectwa ngabatishana. The protection of any student in a premise of government is an act. Then the South African Schools Act is then saying, once ungene ngala gate, iyachinja i-parenthood. Umzali wakho uyayeka uba ngumzali wakho once ungene kula gate. Umzali wakho iba ngabatishala balapha esikolweni. It's law. Once ungene kula bhasi bebesenza lanto kuyo, it then becomes again law. Because remember, xa uphanga phandle awuphumanga eburhulumenteni. Because la bhasi yibhasi eqashwe ngurhulumente to transport you. So government in the form of Department of Transport for the suspension of that driver was 100% correct. Are your public transport there? Siyabhana into zakuthi? Xa ukhwela kweza bhasi neza taxi eziqashwe ngurhulumente ukunizisa apha esikolweni, funeka uyazi into yokubana usemhlabeni karhulumente. Anything that happens there, government is liable for it. So that's why I am taking my hat off for the MEC for transport and HOD for transport for having suspended that person. We are all going to wait for the investigation team that has arrived today, that has come with. Iyayeka ngoku ba into yalapha esikolweni le izaba into yapha edepartmentini.